meil ei peaks olema sugugi piinlik, kui meie, ütleme siis, kaotatud kümnendid piltlikult öeldes, siis on põhjus, miks me oleme selgelt netosaajad. Aga sellise raha kasutamine on isenesest päris suur kunst, et seda hästi teha ja ma olen väga nõus selle artikli põhilise nagu lõpusõnumiga, et meist peaks saama selgelt siis selle efektiivse kasutaja nagu muster näidis, nii nagu me oleme olnud eelarvepoliitikas. Ka praegu võib öelda, et me oleme kasutanud kiiresti ja meie veaprotsent on madal, aga see ei ole lihtne ülesanne tagada, et see raha lihtsalt kulutataks ära, et selle eest ei tehtaks meeleheitlikult hästi kalleid ja suuri asju, et poliitilised päevakorrad siis ei seisneks, näiteks nagu väga tihti on omavalitsuste valimistel eriti, et raha kohale toomises ja ära kulutamises. Ikkagi selle raha tulemus peaks olema konkurentsivõime suurendamine ja samalas mõõdukas, et mitte suurelt ja kallilt teha, vaid nii, et see toob kasu. No samas me ei saa kuidagi ka nagu lihtsustada öelda, et see meie hea kasutamine on, siis raha kasutamine on olnud meie majanduskasvu selline kandev põhjus ei ole. Tegelikult ikkagi majanduskasv tekib erainvesteeringutest, riigikulutuste osa on siin teisejärguline, riigikulutustes omakorda eurorahades. Eurorahad ei ole see domineeriv osa, miks meie majanduskasv on olnud. Kiisjal oli tema tähendus suurem, aga üldiselt ka üldistest riigiinvesteeringutest ei moodustada mingist domineerivat osa.